this is Jennifer Miranda. Dito nga kanta po kita nubaro kandanan di ayan-ayat dagiti dua nga gilin na yan. Iha! Iti ayat no damdamo tumay tayab I love you too. Saan a kumpleto ti aldawyo no di mo maisawang taayat mo. Kanayon iti date yo jay restaurant mangmangan kayo. Mabain ka pa'y nga agisubo tas isasango ni mahal mo. Tep-tep-pelampay ti umutot takababain no inamaangot. Agkarangal-ngal pa'y ti chewing gum tapno tasang amoket na banglo. Ti ayat no damdamo kastaunay ti kinasweet yo. Kanayon ti inawag iyo di maungungkot na saritaan iyo. Ti ayat no damdamo hited ka nga ited iti regalo. Mansari anniversary kanayon nga i-celebraryo. Ti ayat no damdamo no agpasugnod ka mga yayo. Hited na amin na kayat mo at dapat chocolate kan sabong mo. No ti relasyon yuket na bayagin bain-bain yuket na ikaten. Numangan kayon jay restaurant agdawat ka pa'y ti extra ricen. Ket numet makautot ka uray mula ipuyong kenkwana. Adamat dagitay daduma iyutot na payan jay rupa na. Kasta itantima ko na asweet uray awan sabong ken chocolate. Tinapatek agkad kadwa kayo ken napintas ti langin-langin yo. Ti ayat no damdamo kastaunay ti kinasweet yo. Kanayon ti inawag iyo di maungungpot na saritaan yo. Ti ayat no damdamo ited ka nga ited iti regalo. Mansari anniversary kanayon nga i-celebraryo. Ti ayat no damdamo no agpasugnod ka mga yayo. Ited na amin na kayat mo at dapat chocolate kan sabong mo. Ket into nagden na kayon tumay tayag to dagiti platon. Saan kayong nga agkinaawatan tanag nga to dagiti pride yon. Awanan ti agpakumbaba agpinangatuan kayon adwa. Relasyon yo awan nagmamaayan na taado itan ti agsisina. Sumala tayo pa'y kakabsat. Di ayat no damdamo kastaunay ti kinasweet yo. Kanayon ti inawag iyo di maungungpot ta saritaan iyo. Ti ayat no damdamo hited ka nga ited iti regalo. Mansari anniversary kanayon nga i-celebraryo. Ti ayat no damdamo no agpasugnod ka mga yayo. Ited namin na kayat mo at dapat chocolate kan sabong mo. Ited namin na kayat mo at dapat chocolate kan sabong mo.